Comme on peut, comme d'habitude. Ah, tu peux qu'on le sait, mais cela, pourquoi pas, les gars, ça va être dur. Pas grave. Ay, Jalisco, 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 tú tienes tu novia, es buena la ja. La perla más rara de todo Jalisco es mi Guadalajara. Y me gusta escuchar los mariachis cantar con el alma sus lindas canciones. Como suenan esos guitarrones y echarme un tequila con los valentones. Nous sommes réunis, je vous le rappelle, pour une soirée d'hommage à notre ami Sergio Valadez Estrada, décédé le 30 août dernier. Donc c'est pas une soirée vieux Paris, même si on va se livrer à des activités semblables. C'est avant tout une soirée commémorative et on n'a pas voulu non plus qu'elle soit trop solennelle. Donc comme Sergio nous a donné à tous le plaisir de chanter ensemble, c'est à cette activité que nous allons nous livrer ce soir. Wow. Et nous le pourrons principalement grâce à plusieurs personnes, notamment Elisabeth qui est parmi nous, qui nous a apporté quatre beaux tableaux de Sergio qui vous tournent le dos, ainsi que les paroles originales du maître. En tout cas, merci à toutes et tous, passez une excellente soirée et vive Sergio. Chanter ce soir, donc à l'accordéon chromatique Michel Rochutin, à la voix de ténor et à la guitare, José Armijo, qui est originaire du Salvador, et qui est ça, donc, d'un grand secours pour la partie latino-américaine. Cette soirée se veut tout sauf nostalgique. On a eu envie de faire ce moment-là pour rendre un hommage. Sergio, parce que j'ai passé des très belles années de ma jeunesse dans l'établissement où on jouait de la musique. Et il n'y a qu'à entendre les gens qui sont là-haut qui sont heureux. Donc je suis très heureux qu'on ait recommencé ça. Et Sergio, c'est lui qui m'a appris à chanter, qui m'a appris beaucoup de choses. Ça sera une soirée unique parce qu'il ne s'agit pas de refaire ça chaque année. Et c'était beaucoup mieux de se retrouver dans une ambiance musicale, de chant. C'est ce qui aurait plu certainement à Sergio. Moi, ce sont des souvenirs magiques. J'ai passé des nuits à chanter, à boire un petit peu aussi. Et je dirais que l'atmosphère est magique. Et c'est vrai que j'ai passé des soirées extraordinaires. Donc, je suis heureux d'être là aujourd'hui, à mémoire de Sergio. Sauter, tout le monde est le genre.
tu es, tu nous vois, qu'on chante, on pense souvent à toi. Et ma vie de Paris, c'était les plus belles années de ma vie. Très ému d'être là ce soir et voilà, je tenais à être absolument là. C'est pas toujours été. J'ai eu beaucoup de larmes aussi cette soirée, mais c'était très émouvant. Je suis très heureux d'être venu en mémoire de Sergio. Non, pas tout le monde. Tiens, je prends ça, j'échange. Je vais le remettre à sa place. Tiens, t'as pris quoi? Un gamin de Paris. Tiens, j'ai été complètement happé par sa façon de jouer, par la façon qu'il avait tous de nous emmener dans sa musique, dans son je sais pas, c'était un plaisir, c'était quelque chose d'extraordinaire quand j'y vais. Je dirais que l'atmosphère magique et chaleureuse qui se dégageait de cet endroit. En français, en italien, en espagnol. Nous avons même chanté Lili Marlène en allemand ensemble. Tu m'as fait découvrir Juan Rulfo, un écrivain mexicain. Carlos Gabriel, je l'écoute régulièrement. Je le chante encore parfois. Et à chaque fois que je l'écoute, je pense à toi. Voilà. J'ai rencontré Sergio en 1993 au Vieux Paris. Il m'a donné des cours de chant. C'était un homme qui voulait répondre l'art et l'âme à la surface de la planète. Et donc il donnait des cours de dessin, des cours de chant, gratuitement, généreusement, à tous ceux qui décelaient un potentiel. Il m'a donné des cours pendant 3 ans, ensuite il m'a présenté son prof de chant, M. Bourrelli, avec qui j'ai continué le chant. C'est quelqu'un qui a coûté énormément pour moi, que je considère un peu comme un deuxième père. Moi je me rappelle quand j'ai vu Sergio la première fois, c'était il y a quasiment 30 ans jour pour jour, où je suis arrivée au Vieux Paris un soir un petit peu par hasard, et je me souviens d'être arrivée, d'avoir entendu sa musique, son talent, ça m'a complètement pris au cœur tout de suite, pris aux tripes, et je suis revenue souvent. J'ai récupéré tous les répertoires des chansons françaises, des chansons françaises, tous les Piaf, etc. J'ai connu là. C'était l'occasion aussi de se reprendre aussi ces longues années à Vieux Paris, avec Madame Simone et Madame Françoise. Évidemment, c'était mémorable. Tout ce répertoire qui nous a appris, qui nous a fait aimer. Thank you.
Let's stack! Hey! Tant de charrettes sont passées sous un soleil incertain. Il est périlleux, il me parlait devant la porte un matin. As-tu vu, je lui demandais, la stack qui nous... On a tous des souvenirs absolument hallucinants et comparables. Moi, j'ai rencontré ma femme grâce à Sergio, grâce au Vieux Paris. Quelque part, je lui dois l'essentiel, puisque je lui dois ma famille, tout simplement. Voilà, mon mari, puis après mon fils. Et donc, quelque part, il vit avec nous. À la maison, on a ses tableaux chez nous. Et Sergio, régulièrement, on écoute aussi sa musique. Dès qu'on peut chanter, on chante, et il fait complètement partie de nos vies en fait, et même nos enfants en fait le connaissent, l'ont rencontré, et voilà, on l'a complètement intégré, il fait partie de notre famille, il fait partie de notre vie, de notre vie à tous. Bien Sergio, on vient de passer cette soirée en ton honneur, en ton hommage. Je me souviens quand tu rentrais du Vieux Paris, sur le coup de 6h du matin, souvent on parlait et tu me disais, est-ce que la soirée s'est bien passée, est-ce que... Et pour toi, une soirée qui se passait bien, c'est une soirée où on chantait bien. Et je pense que tu aurais été vraiment content et heureux de cette soirée-là. Et tu aurais été fier de nous si tu avais vu cette soirée en ta mémoire. Merci. Voilà Sergio, c'est mon hommage à toi. Tu m'as accompagné une partie de ma vie en tant que musicien, en tant que peintre. Ce sont des choses qui ont transformé ma vie et c'est dans le sens que tu m'as toujours accompagné. Et voilà, je te remercie. Tu m'as fait grandir.
ce que tu as été, la droiture que tu as eue, tout ce que tu as construit au niveau de la morale et l'amour de l'art qui t'a guidé dans ta vie. Et je trouve que c'est une vie exemplaire et belle. Voilà. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sembra di morire, e se io muoio da partigiano. Quand j'étais connu à 26 ans, beaucoup de choses ont été noires. Mais tes chansons, j'étais connu à Vieux-Paris, nos conversations sur l'art, sur l'opéra, sur la musique, ça m'a donné et fait connaître un peu mieux la lumière. Et toi, à travers tes tableaux, les couleurs, j'ai connu les pavés que toi aimais. Et voilà, merci pour tout. Tu es présent dans ma pensée, dans ma connaissance. Merci pour tout ce que tu m'as enseigné, des gravures et tout ça, tout ça, tout ça. Tu as été un homme complet. Merci sur le pavé de Paco. Espagnol tous les deux. J'ai été le voir dans des cours de chant, suivi des cours, et c'est vrai que j'ai passé des soirées extraordinaires, donc je suis heureux d'être là aujourd'hui en mémoire de Sergio, de Madame Françoise, de Simone, de toutes les personnes qui étaient là-bas. Et c'est un pan de ma vie, c'est un pan de mon cœur et de mes souvenirs musicaux. J'ai redécouvrir le folklore latino-américain, un large pan de la chanson française aussi, et surtout l'opéra. L'opéra de Verdi, dont il était amoureux. Et c'est grâce à lui aujourd'hui que je suis fan de Verdi. Chitarra, lascia frangere mio cuore, senza casa, senza amore, e rimani solo tu, sola voce impoverata, accompagnami in sordina, oh mia bella romanina. Al barcone non c'è più, fuoco manda le treia, Roma veia parece, serenata di amor che te vengo a intrigar con todo el corazón. Una veia fue, oh mi rollo, oh chitarra romano, io te vengo a cantare. À Sergio, qui nous a fait chanter pendant presque 20 berges. Merci. Allez, salut mon ami. Merci Sergio. Merci pour ta générosité. Merci, merci, merci. Je t'embrasse très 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 fort. Plein de gros bisous.
je t'embrasse, mon ami. Merci, Sergio. Lisa, Lisa, Lisa. Voilà. Merci à tous.